Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Nah, di dalam Isra ada 5 manazil, ada 5 tempat kesinggahan. Nah, jadi Nabi kita setiap singgah sembahyang 2 rakaat, setiap singgah sembahyang 2 rakaat. Nah, di dalam Isra ada 5 manazil, ada tempat kesinggahan. Napa digawi Nabi? Sembahyang 2 rakaat. Kalau kita musafir biasanya singgah juga, cuma bakameh. Singgah tuh bakameh, ada bakameh. Nah, dan Rasulullah sholat padanya. Nah, Nabi kita sembahyang di situ. Ima-ima tabaruk nggih mengambil berkah karena yang disinggahi itu tempat yang mulia, atau bisa juga Nabi kita singgah itu supaya tempat itu jadi berakat. Supaya jadi berkah, bisa mengambil berkah, bisa mendatangkan berkah. Karena haitsu halu halatil barakah, di mana orang salih bagana di situ berkah turun. Nah, orang-orang bahar itu punya datang orang alim, punya himung banget pang orang alim tuh mengkawan naik ke rumah seorang. Udahan rumah seorang jadi berkah. Ada nang guru tuh diculik tuh lain diculik yang hilang tuh lain, anu dibawa ke toko. Guru sumat guru inta jajak akan aja. Nah, anu kita yakin anu berkah itu ada. Inta ulun melihat di dalam kitab manasik haji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik itu haji wada atau fathu Mekah, Nabi kita itu punya masuk kota Mekah itu liwat Ma'la. Ma'la itu sebelah timur daripada kota Mekah, anu tempat tinggi. Jadi masuk Ma'la, karena Nabi kita punya bulik menuju Madinah. Itu Nabi kita liwat barat, kan timur lawannya barat. Barat tuh arah ke Laut Merah, arah ke Jeddah. Di situ ada namanya pintu gerbang Subaiqah. Karena Mekah itu ada 3 pintu gerbang, Ma'la, Subaiqah, anu dengan Mispalah. Mispalah ini orang Yaman. Orang Yaman liwat Mispalah. Adapun orang Syam, orang Mesir, orang Maghribi itu liwatnya liwat Subaiqah. Nabi Muhammad tuh Masya Allah punya masuk kota Mekah itu liwat Ma'la, karena keluarnya liwat Subaiqah. Artinya tulak lawan datang tuh lain jalan. Mirip kita belajar Jumat. Jumat itu mengkawa tulak ke masjid, Jumat itu tulaknya lain, buliknya lain. Kalau kita di kota nyaman, gang betuyuk. Kalau di kampung ada kawa, munya tulaknya jalan situ, buliknya jalan situ, munya belain bakunyong aja lagi, anu padang banyu di belakang. Nah, jadi ulun lihat mengapa sama itu, anu jar, artinya mudah-mudahan tempat yang dilalui orang berjumat atau orang yang berhaji, mudahan tempat itu jadi berkah. Haitsu halu halatil barakah, di mana orang salih bagana di situ turun berkah. Nah, sama di sini Nabi kita sembahyang 2 rakaat, sembahyang 2 rakaat, 5 kali singgah, 5 kali sembahyang. Kalau kita musafir jalan singgah, wakami. Nah, kalau Nabi Muhammad sembahyang. Nah, setiap kali singgah Nabi kita sembahyang. Nah, yakni isyarat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
mendapat perintah sholat 5 waktu. Ini namanya bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal tuh ibaratnya film tuh cuplikan. Sudah ada cuplikannya, bangarnya. Tuh muru tuh nah. Muru itu bara'atul istihlal macangan apa? Hujan. Itu namanya bara'atul istihlal. Hilal tuh kan bulan sabit. Bulan sabit tuh hilal. Sedikit ada cahayanya, itu namanya hilal, bara'atul istihlal. Nah dia kata, jadi dah sudah ada ciri-ciri, gitu. Ciri-ciri macangan menerima sembahyang 5 waktu. Kayak Nabi Muhammad tah. Nabi Muhammad itu nang menyusui Nabi kan 3 orang. Yang menyusui Nabi kan 3 orang. Pertama Aminatuz Zahra, Aminah. Kemudian Suwaibatul Aslamiyah. Kemudian Halimatus Sa'diyah. Ini bukan kebetulan. Ini yang kebetulan tuh bagi kita. Bagi Allah tidak ada kebetulan. Allah itu sutradara yang paling itu nah. Nah pengarangnya tak hebat, sutradara yang paling harap adalah Allah. Mengapa Nabi Muhammad 3 yang menyusui Zidin? Yang pertama Aminah. Aminah itu diambil kata-kata Aminah Ya'manu, amanan. Kita tak mengapa orang itu aman? Karena orang itu minal iman. Hidupnya beriman, insya Allah aman di dunia, aman di akhirat. Orang munafik aja aman, dimuntung aja bisa hadir. Abdullah bin Ubay bin Salul, Raisul munafikin fil Madinah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah. Darahnya, hartanya aman. Cuma dikubur kada aman. Jadi siapa bersahadat di bibir, kada bersahadat di hati, aman di dunia, kada aman di akhirat. Kita siapa bersahadat di bibir, bersahadat di dalam hati, insya Allah aman di dunia, aman di akhirat. Mudahan kita terbawa iman. Iman tu minal aman. Biar sadar kada sadar mengapa Nabi Muhammad disusui oleh Aminah. Berarti susu yang pertama adalah labanul iman. Satu, itu rahasia itu. Itu bara'atul istihlal, itu cuplikan. Yang kedua yang menyusui Nabi Suwaibatul Aslamiyah, Bani Aslam. Aslam itu fi'il madi, aslama yuslimu, islaman, iman, Islam. Nabi kita menyusuk kepada labanul Islam. Nggih. Cocok siapa yang mengamalkan Islam, sembahyang, puasa, berhaji, berzakat, insya Allah dapat pahala. Pahala itu bahasa Arabnya thawab. Thawab itu ya ditasgir, suwaibah. Suwaibatul Aslamiyah. Ini bukan kebetulan ini. Itu rahasia Tuhan. Yang kedua yang menyusui Nabi Muhammad Halimatus Sa'diyah. Halimah itu dikatakan, ambil kata hilim. Hilim itu artinya kada penyarikan. Lain hilim di kendaraan itu lain. Hilim itu artinya orang yang bersangatan sabar. Hilim itu adalah babul ihsan. Iman, Islam, ihsan. Siapa berakhlak mulia, orang itu insya Allah sa'adatud darain, beruntung dunia, beruntung di akhirat. Namanya gin Halimatus Sa'diyah. Mudahan paham insya Allah. Amin. Anak mengarani anak 3 ikong anak bini-bini ngarani Aminatuz Zahra, Suwaibatul Aslamiyah lawan Halimatus Sa'diyah. Iman, Islam, ihsan. Ini tidak ada yang kebetulan bagi Allah, ada tak? Itu rahasia sama nih. Mengapa Nabi kita sembahyang 2 rakaat, sembahyang 2 rakaat, sembahyang 2 rakaat, sampai 5 kali sembahyang, sampai ke langit, sampai ke aras,
ternyata Nabi Muhammad dapat perintah apa? Sembahyang 5 waktu. Anu dah sudah ada cuplikannya di bawah. Berarti di atas tuh kena tanda. Nah, itulah rahasia Allah. Gitu. Anu sama ini aja. Anu hidup ini kita menjalani takdir Allah. Nggih, cuma cara menjalani takdir Allah, satu berusaha, kedua berdoa, yang ketiga menerima. Karena setiap sesuatu apa yang kita terima dari Allah itu seberataan pasti bagus. Lah, pasti bagus. Sekalipun jahirnya pahit. Sekalipun jahirnya pahit. Ubat tuh pahit kada? 4 betakon, ubat tuh bagus kada? Bagus. Abah guru tuh makan ubat sih dia punya jam ubat. Waktu majelis nih rakup. Kadang kalau kita berpisang, pisangnya masuk ubatnya tertinggal. Nah, gitu. Jadi kada gampangan. Jadi orang saleh itu diuntuk Yajar Abu Yazid Al-Bastami, satu riwayat Imam Junaidi Al-Baghdadi, nggih, man ra'a al-bala darran ala nafsih fahuwa laisa bi arifin billah. Siapa yang memandang bala musibah itu darran ala nafsih, memudaratakan lawan dirinya, ya kan? Kada memandang itu rahmat dari Allah, falaisa bi arifin billah. Orang tuh belum kenal lawan Tuhan, belum makrifah lawan Tuhan. Jadi orang makrifah lawan Allah itu al-bala indal aulia yasiru nikmatan, namanya balaan hasanah. Bari ada pilih madun ke midun kah? Sangsara membawa nikmat. Nabi Yusuf tuh jakanya kada dibuang di sana di sumur. Nabi Yusuf kada bertemu julak lihat. Paham ya lah? Seandainya Nabi Yusuf tuh kada dibuang di sumur, Nabi Yusuf tuh kada jadi raja di Mesir. Nya Tuhan tuh apa ngarannya? Sakaranio apa ngarannya? Punya Tuhan tuh harap lah anunya. Nah, pengarnya skenario lah. Nah, sama itu. Mudahan paham lah. Ini Isra Mi'raj ini termasuk anu episode perjalanan sirah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, gitu. Nah, lawan 5 waktu itu nggih, 5 waktu tak. 5 waktu itu ternyata jadi fase rihlah manazil anu kita. Pian sadar kada sadar, ampun maaf nih lah, umur kita nih pecah 5. Mudahan kita sehat panjang umur. Pian sadar kada sadar umur kita mirip nang sembahyang 5 waktu nih. Yang pertama sembahyang subuh. Subuh itu apa guru? As-subuhu lugatan awalun nahari. Buka kitab Bejuri. Subuh itu adalah awal-awal siang. Siang itu gambaran kehidupan. Waja'alnal laila libasa waja'alnan nahara ma'asya. Ma'ash itu kehidupan. Talabul ma'isyah, mencari kehidupan. Malam itu kadab. Kadab itu kan belum lahir tuh kadab. Paham? Kadab tuh malam. Kada kelihatan. Lalu timbul cahaya fajar. Berarti kekanakan. Jadi as-sibyan kasalatis subhi. Kekanakan itu seperti sembahyang subuh. Apalagi ngarannya Muhammad Fajri. Nah, Muhammad Fajri. Fajar tuh subuh. Nah, tuh kekanakan tak. Jadi punya ada 0 sampai umur 15 kurang nggih, itu namanya sibyan, kekanakan. Wildan, walat kekanakan. Itunya masa-masa subuh.
Subuh tuh Abu Bakar Siddiq. Bakar itu artinya orang anu tanah subur, disuruh menghafal Quran, hanya 7 tahun hafal Quran. Kita kada tahu kurnakan naham di Quran. Sebenarnya kakanakan tuh kayak tanah, munya ditimbai pucuk gumbili nang tumbuh. Pucuk gumbili ya nang Belanda nih bingung. Indonesia nih tanahnya subur aja, Belanda kayu aja ditimbai tumbuh. Kayu tuh ya nang batang gumbili. Kayu ngarannya. Nah, ini tatajak rumahnya, belucuknya. Saking suburnya tanah Indonesia nah. Kayu aja tumbuh. Nah, dia kada tahu batang gumbili. Nah, itulah fase kekanakan. Sudah liwat kalau kita. Tuh, sudah liwat kalau subuh. Maghrib sudah. Subuh satu. Yang kedua, ada fase yang kedua adalah sholat zuhur. Sembahyang zuhur siapa guru? Asy-syabab. Syababah. Asy-syababah itu kas-sholatiz zuhri. Pemuda itu seperti sembahyang zuhur. Siapa pemuda? Pemuda itu umur 15 sampai umur 40. Tadi 0 sampai 15. Sekarang 15 sampai umur 40. Dirasa-rasalah. Jadi siapa di sini umur 15 sampai 40 berarti pian sembahyang zuhur. Jarum gen pukul 12 tengah-tengah hari. Cocok pemuda tuh panasan. Pemuda tuh panasan. Nih jariji ulun nang 5 nih nah. Nah, jariji nang di tengah yang mana? Jariji apa ngarannya nih? Jariji tengah. Nggih. Orang bahari menyambut jariji tengah nih jariji hantu. Bahari. Ulun kali tahu bahasa pian. Gitu tak. Kelingking kekanakan. Jariji manis orang sugih. Nyebu utas. Nah, sugih lah. Sugih. Untung tak bawa utas hari ini. Tidak minjam. Jariji tengah pemuda. Telunjuk orang alim. Ibu jari bebinian. Bebinian orang alim. Pemuda orang sugih. Kekanakan. Nah, ini. Bahari menyambat jeriji tengah ini jeriji hantu. Jadi ulun belajar mantik. Mantiknya sama ini. Pemuda jeriji tengah. Jeriji tengah naruhnya jeriji hantu. Berarti natijahnya pemuda itu, coba berpikir. Dengarkan ulang. Banyu begula. Setiap begula manis. Kalimat yang terulang-ulang 2 kali buang. Ambil hat asgar, ambil hat akbar, buang hat ausat. Cara mengolah natijah sama itu. Banyu begula. Setiap begula manis. Berarti natijahnya banyu manis. Paham? Kalimat begula dibuang. Alam berubah-ubah. Setiap berubah-ubah baharu. Berarti alam baharu. Berubah-ubahnya dibuang. Tak kenal maka tak cinta. Tak cinta tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta. Berarti tak kenal maka tak cinta. Paham? Nah, gitu. Bebulik pulang lon jeriji teh. Pemuda itu jeriji tengah, belum hantunya belum. Langsung sungan. Pemuda jeriji tengah, jeriji hantu. Berarti pemuda itu hantu munya jauh lawan orang alim. Asyababah itu junun, wal junun itu punun. Sama itu pepatah Arab. Asyababah junun, wal junun punun. Pemuda itu gila. Gila itu banyak bentuknya. Kada pasti gila tuh kada sing bajuan, kada ngintu haja gitu nah. Paham mandir ulan.
ada orang waras cuma bentuk gila. Iya nakak-nakan kita nukar lipis sing bagusan salawarnya, datang ke rumah dicarik-carik lintuhutnya, jadi jer kuitan apa nak, jadi dicarik-carik bagusnya selawar. Gaul mah aja gaul. Jadi ujar mama gaul tuh apa? Gaul tuh mai gila ulahan. Gila tuh diulah-ulah. Cucuk al-syabab junun, wal junun funun. Funun itu kan pan itu bermacam-macam. Nah, ditata menukar kendaraan melihat kakanakan kar saringan apa itu kinapot tuh dipacul ya melihat supaya nang bebunyi nang memberi maras ini tahambur tapai sidin menyumpah sidin itihi cucu saurang kada jadi menyumpah. Nah, gitu. Ngalihat. Gitu. Ada nang serba hirang, salawar hirang, baju hirang, bibir hirang, bebunil di hidung. Nah, pengaruhnya tak? Nah, anak pang, berantai-rantai, disuruh kuitan menukar minyak gas 5 liter, kedehakun 6. Jadi kedahakon tuh gugur martabat menukar minyak gas beteng itu nah kada cocok kada mital jadinya nukar minyak gas kedahakonnya gitu kada mital jadinya macam-macam kakanakan wae ini ngalihai bakandaraan tuh pian parak sampai di rumah ada nang menyalip ngalihai ngan jarum pukul 12 ini panas. Para sampai dah ada nama nyalip itu nama manasi bahasa pulang menyalip biar talimpuar rumah asal manang ngalih juga orang anom nih jiwa muda tuh disanita jiwa muda ditata jiwa anom puber kan ngarannya puber ngalih kakanakan tak nang anom tak dinta mudahan katujuh hadir di majelis ilmu kalau kehendak ulun bebuhan nang anom-anom tuh di pesantren bang hendak ulun ya Allah mun kada di pesantren di sekolahan barang di sekolahan tuh pendidikan jangan kada sekolah. Nah itu berapa sudah 2 lah nomor 3 kemudian kita naik pulang sembahyang asar siapa guru asyuyuh kas salatil asri orang-orang dewasa nggih ulun sambat tuha oke. Dewasa oke. Nggih tuha garis miring dewasa siapa tuh asyekh lugatan buka kitab Sarasitin di dalam kitab Sarasitin ada takrif tuha ada takrif asyaikhu lugatan man zawaza arba'ina sanatan au khamsina sanatan siapa yang berumur 40 atau 50 berarti 40 sampai umur 60 ayo rasa-rasa siapa yang berumur 40 sampai 60 berarti pian namanya syekh itu tuh tuha dewasa. Nah dia tetap umur 40 50 itu ibaratnya sembahyang asar kah kan sembahyang asar pukul 4 ya Allah sembahyang asar pukul 4. Nah dia tetap jadi siapa di sini umur 40 50 berarti dah sanja tahu kan di sanja parak maghrib 2 jam lagi maghrib orang bahari punya parak maghrib tuh kuitan tuh mencari ika anak cari bahkan ulun lihat di dalam Fathul Mu'in di kitab I'anah itu ulun lihat disunatkan bagi aba wa yusanulil abai wal ummahat disunatkan bagi abah-abahnya mencari anaknya ketika sore hari nya kekanakan tuh keasikan main bola kekanakan tuh keasikan bermain-mainan
suruh bulik-bulik, nak sanjana. Kita jangan anak nah ayam jaga aja dicari. Ayam jadi cari. Karena ayam itu mun kada dicari nya ada bulik. Nya punya sanja matanya rabun sanja. Itu tak. Kita ini terkadang bisa tak sayang ayam pada anak. Ya Allah, ayam dicari anak kada dicari kan lucu tuh. Nah gitu. Nah pegeram sanja, ayo sanja. Ada nang ditakutani bari, ayo behantu. Wah ini kan takutan lagi, seorangnya hantunya. Nah di muka janggung, di muka bemagrib kada, di mapa seorang ada jadi hantu. Nah gitu. Jadi kita nang umur 40 nih sadang ya sudah. Basi sempon. Anak bulik kelak. Sadang aja sudah beli lipat. Jadi umur 40 nih nah, sadang-sadang ibaratnya nyior tuh sudah miring sudah. Mahadang ragum. Nyior tuh nah, tumbuh di pinggir sungai. Miring ke sungai. 2 kilan lagi rabah. Kira-kira rabah ke sungai, rabah ke tabing. Sungai ini umur 40 nah, kayak betang nyior, miring ke tabing, 2 kilan lagi rabah, kira-kira rabah ke tabing, rabah ke sungai. Tabing, umur sudah 40, masih di warung jablay. Kira-kira rabah di masjid, rabah di jablay. Mudahan paham. Sadang-sadang 40-50 ini beingat. Ulun lihat kitab Minhajus Sawi, karangan Habib Zain bin Semit. Umur kita tuh mirip sembahyang maghrib. Rakaat pertama benyaring, rakaat kedua benyaring, rakaat ketiga umur 1 sampai umur 20 spesial mengaji aja, ilmu aja. Ibadah ada cuma yang paling dominan ilmu. Karena umur 20 nggih sampai umur 40 itu yang dominannya mengajar, dakwah. Ya kah? Ma'amalakan iya juga, cuma dominannya gagah dakwah. Nah diteta umur 40 ayo mengajar masih, cuma dominannya banyak lawan Tuhan sama itu. Mahadang-hadang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum, bye mahadang salam sama itu. Jadi 0 sampai 20 ilmu, 21 sampai 40 dakwah, 41 sampai salam, sampai innalillah itu ubudiyah, banyak lawan Tuhan. Adinta itu karangan Habib Zain bin Semit. Jadi kada gampangan. Apalagi di dalam kitab Minhajus Sawi itu ada juga di antara adat salafus saleh bahari munya awak nina garing-garing. Entah ada penyakit kolesterol ada di awak, entah ada gula, asam urat, berjalan bahano nak kadina di awak kada terpisah lem minyak angin. Nang tuha, adakah di kantong minyak angin? Dengarkan ulang. Siapa di sini merasa kada terpisah lawan minyak angin, jangan kada hadir di majelis ilmu. Itu salafus saleh bari sama itu. Napa gerang? Mudahan gembira hati. Hati itu gembira. Karena kegembiraan hatinya itu di sini. Coba lihat orang masuk rumah sakit. Hari-hari ditimbainya surat kabar. Mengapa jadi surat kabar disuruh dibaca oleh dokter supaya jangan menggenang penyakit? Ya Allah, apalagi nang dibaca itu kisah paloe. Nah, kada ingat pada penyakit di awak ada tak? Hati ini punya gembira penyakit hilang. Amin. Nya ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila karena zahuka. Lawan kita duduk-duduk sini pertama menggembirakan hati, ya kalau kada ingat lagi di minyak angin. Ini tak nang nyata silaturahmi, mudahan panjang umur. Amin. Banyak orang yang sakit garing cuma layak
tahu layat ada sing matian, ada nang kada sing garingan bunyi innalillah. Jadi dasar sama itu, jadi pian rasa-rasa aja masing-masing. Nah, munya ada penyakit di awak, rancak-rancak hadir di majelis ilmu. Mudahan mati husnul khatimah. Ya Allah, itu kita sudah kada di Makkah, kita sudah kada di Madinah. Kalau orang di Makkah di Madinah, berkubur nyaman, bejiran lawan Nabi Muhammad di Baqi situ. Kalau kita mudahan mati syahid karena menuntut ilmu. Mudahan mati syahid karena menuntut ilmu. Karena siapa yang menuntut ilmu lalu inya meninggal, sekalipun meninggalnya di rumah sakit, sekalipun meninggalnya di ranjang di rumah, tuh cuma inya saben minggu hadir, insya Allah mati syahid. Minta itu orang saleh. Ternyata kita mengaji ini hati gembira, insya Allah gembira. Paham kak, kada paham lah. Ya kalau kada paham taguri, nah tamangnya hidup. Munya paham umpat takurihing. Mengaji ini perasaan ulun kada ada risikonya. Selalu gembira. Paham tersenyum, kada paham taguring. Pilihan dua buting ya. Nah nyamannya hidup. Nah dinta. Mudahan jangan jauh lawan ini nah. Amin. Apalagi yang tua-tua sudah mengatakan 40 50 nih. Ada apa berpikir-pikir sango nah ham. Berpikir-pikir sango. Nah ditata. Sembahyang apa sudah? Asar, maghrib pulang. Sembahyang maghrib itu siapa guru? Sembahyang maghrib itu adalah orang nang berumur 60. Namanya ahram. Haramun, haramani, ahram. Jadi al-ahram kasolatil maghribi. Orang yang tuha bangka, ampun maaf kesambat bangka lah. Bangka itu apa? Tuha bangka. Hah? Tuha bener. Tuha bangka ngarannya. Tuha bangka. Bangka itu bahasa apa lah? Bahasa Banjar lah. Tuha bener, tuha bener. Siapa berumur 60 lawan 70? Ayo pang angkat tangan pang, ayo pang sebelah kanan nah 60 70. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 banyak bener. Masya Allah. Mudahan kami sampai ke umur pian. Amin. Mudahan kami menemui Tuhan juga kayak pian. Itu namanya ihram. Berarti pian yang mengangkat tangan ini berarti sembahyang. Paksa menurunkan aja. Takutan mati. Berarti pian sembahyang maghrib. Matahari sudah tinggalan. Ibaratnya pesawat tuh pian sudah di ruang. Jangan sarik lah. Nang mengangkat tangan tadi. Pian ruang tunggu sudah menghadang bis Israel. Ibaratnya bis tuh di mana pian? Di halte. Pian di halte sudah. Mudahan ketujuh baca Quran di halte. Mudahan ketujuh hadir berjamaah di ruang tunggu. Mudahan umur berberkat. Biar sedikit sisa cuma munya dibawa beribadah rasa panjang ya. Lihat Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu kan subhanallazi asra bi abdihi lailan. Tanwinnya tanwin li taklil. Kalau kita belajar balaghah ada namanya tanwin li taklil. Taklil itu maknanya qalil. Qalil itu sedikit. Jadi lailan qalilan. Oleh karena itu man bana masjidan ya. Siapa yang membangun masjid? Masjidan itu nakirah. Berarti kata-kata masjidan tuh kada pasti sebigian. Masjidan itu termasuk juz'an, ba'dan, kada pasti kulan, jami'an. Ini nakirah tuh luar biasa. Tanwinnya tanwin li tankir. Tankir itu nakirah, umum, boleh kalilan, boleh kathiran.
gitu teh. Ulun empat batakon lawan pian lah. Itu yang ini perselen. Perselen itu isinya sepak berapa buting? Yang kecil, jangan yang ganal. 12. Isinya 12. 4 batakon, 1 pak perselen isinya 12, berarti kecil-kecil adalah isinya 12, itu 1 meter lah. Semeter. Harganya berapa? Harganya berapa? 60.000. Berarti 60 bagi 12. 60 bagi 12. 5.000. Nah, pian hendak membangun masjid kadang alih kada buat 5.000 celingan sumbangan. Berarti pian punya membuat 5.000 rupiah sama pian bewakaf sebuting perselen tuh mayulah sujud. Sebuting perselen tuh kayaknya segenal muha kita. Nah, paham? Insya Allah kena diulahkan Tuhan rumah nang ganal di dalam surga. Jangan penghawai 5.000. Asal 5.000 tuh gugurnya ke masjid. Jangan penghawai 5.000. Munya 5.000 tuh gugurnya ke pesantren. Kalau kita kayaknya sepilih aja nang 1.000, 2.000. Gitu. Ulun guru kada kawa 5.000 jar. Rasa kada purun 5.000. Oh, jualan 20. Kada jar, kebanyakan. 2.000. Kena 2.000, kena 1.000. Ya Allah. Dinta. Berarti kena 5.000 ya kena. Jumlahnya gitu nah. Dinta. Nah, jadi kita di ruang tunggu umur 60 70 inggih berarti kita mengharap mudahan umur kita berberkat. Nah, kayak Nabi Muhammad Isra Mi'raj tuh kisahnya panjang bener. Kisahnya panjang banget, Pak. Padahal kejadiannya sedikit apa? Malang, dintu juga bujur di ruang tunggu. Cuma kisahnya panjang bener. Umur berberkat tuh sama itu. Al berkat kalimatani. Berkat tuh 2 kalimat. Kalimatul ula tukatsirul kalila. Berkat tuh mampu menjadikan sedikit tuh jadi banyak. Yang pendek tuh jadi panjang. Bujur aja di ruang tunggu cuma rasa lawas. Nya ada juga di luar ruang tunggu cuma kada kerasaan sehari-hari, kada kerasaan seminggu, kada kerasaan setahun, kada kerasaan sebulan setahun. Apalagi rancak di muka TV. Apalagi rancak di jalanan. Kada kerasaan sehari. Nah, melihat disambet. Coba pian rancak hadir di majelis semacam ini nah. Kita kuliah subuh nih kada sawat sejam israk itu gen gelisah itihi jam itihi muha guru cangang keluar siang belajar dalam hati pabila empihan dinta orang apel diteta beberkat kelak rasa lawas kelak pian bisa lah menjagai motor taksi. Mun kada lalu begerunom tak lawas aja lalu jar rajin lalu ajar nya dasarnya munya dihadang lawas. Nah dinta nya dasarnya hidup nih jangan dihitung-hitung, hidup nih dijalani. Mudahan kita dijalani kebaikan, amin. Mudahan kita fisabilir rahman, jangan fisabilis syaitan. Ini duduk di masjid ini sabilur rahman ngarannya. Ya Allah. Nah, ditata. Nah, sembahyang. Lalu sembahyang Isya. Siapa guru sembahyang Isya? Al-mauta. Mayyitun mayyitani al-mauta atau al-amwat, orang-orang mati. Berarti al-amwat itu kasolatil Isya. Mudahan sehat panjang umur. Berarti punya ada bendera innalillah di muka rumah.
berarti orang tuh sembahyang Isya gitu, sembahyang Isya. Jadi cuma inilah fase kaharnya anu perjalanan hidup kita. Kita pasti melalui kekanakan, kita pasti melalui pemuda, kita pasti melewati dewasa, orang tua, kita pasti melewati tuha bangka, kita pasti melewati mati. Itu pang sudah. Ini sunatullah. Arwah kai arwah datu berlalu kala, arwah kai arwah datu berlalu kala. Ini sekarang giliran siapa nih? Kira-kira adalah masanya kita kadada. Kita seperti kai, kita seperti abah, kita seperti datu. Jadi di bumi ini kadada lagi kita seberitan bulik. Cuma mudahan kita husnul khatimah. Pian siap kada siap pasti diambili orang. Baik siap sakakali. Nah itu sembahyang. Nah kita lihat yang pertama nomor satu di Thaibah, yakni Al-Madinah Al-Munawwarah. Itu yang Madinah itu disambat Thaibah. Madinah itu asalnya Yasrib. Yasrib itu artinya celaan. Di dalam Al-Quran ada perkataan Nabi Yusuf ketika Nabi Yusuf berdapat lawan Dasanak Sidin. Seberat Nabi Yusuf jadi raja sudah gitu. Ampun Dasanak bahari kami menampiling hampian, kami bahari membuang pian. Apa ujar Nabi Yusuf? Ujar Nabi Yusuf qala. Di dalam Al-Quran qala ay qala Yusuf li akhihi qala la tasriba alaikum al yauma, la tasriba, tidak ada celaan, tidak ada hinaan, tidak ada dendam, alaikum atas kamu wahai Dasanako nang besapuluh nah, al yauma hari ini aku maapakan seberataan, aku maapakan karena yang maulah pian nggih menampiling ulun, membuang ulun adalah syaitan. Jadi orang bahari itu yang disalahkan siapa? Syaitan. Kadang menyalahkan manusia, syaitan. Jadi tatap aja baiklah itu orang, karena inya karena korban rayuan syaitan. Paham ya? Jadi yang disalahkan tuh anunya apa? Utak pembunuhan kan ngarannya teh. Anu ibaratnya kerusuhan tuh nah, anu apa ngarannya teh? Provokator kan ngarihnya menyambat provokator. Iya sama itu. Mengapa jadi minuman, mengapa jadi obatnya ada provokator. Siapa provokatornya? Syaitan. Allazi yuwaswis fi sudurinnas. Jadi pian punya ada keluarga, anak macam-macam, nama ulah sangkal hati, anu kada usah disumpahi lah. Menyumpahi itu bukan maampihi inya nakal, bahkan maulah banget nakal. Banyak lawan Tuhan nah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah tengah malam bangun. Sama itu jangan disumpahi. Inya sudah nakal disumpahi pulang. Umpat betakon ulun lah. Selama ada iman di dada orang tuh intan. Ulun ulang. Selama ada iman di dada orang tuh intan. Cuma mengapa inya maksiat? Mengapa inya gawian kada baik? Ampun maaf, ibaratnya intan itu tacabur kalicak. Paham? Tacabur kalicak. Ya kalau jakanya ke masjid, nah tuh beemban ngarannya sudah. Tahu juga beemban. Nah, beemban langkar bungas. Kita nih beriman, duduk di masjid, intannya beemban sudah. Nang di luar sana sembayang kada, mau obat, minuman, padahal inya beriman. Ibaratnya intan tacabur kama tadi. Kalicak adat kita, adat kita jangan diwadah, intannya ambil basuh ke mana? Ke banyu, mudahan ini bersih.
Itu handin tuh jangan disumpahi anak cucu tuh. Itu jangan disumpahi, itu kada menambahi inya bersih, menambahi inya igat, menambahi inya lari lawan kita. Lawan Tuhan kuat-kuat nah ya Allah nah. Wallazi nafsi biyadih. Ulun jangan mengatur anak, jangan mengatur cucu, jangan mengatur murid. Ulun mengatur diri ulun aja kada mampu. Kita ni la haula wala quwata illa billah. Insya Allah berkat kita tadarruk, tawadhu, anu merasa kada mampu in tahaqqaqa bijahlika yumiddakallah bi ilmi. In tahaqqaqa munya engkau mentahqiq anu bi ajzika yumiddakallah bi kuwatih. Nya Allah tolongi, insyaallah tolongi. Asal kita lawan Tuhan bujur-bujur. Nah, sama itu. Nah, inilah kota Madinah. Asalnya Yasrib. Ketika Nabi hijrah ke Madinah, maka diganti Nabi Yasrib menjadi Madinah. Cuma Nabi terkadang menyambat Thaibah. Ya Thaibah, ya Thaibah, ya dawal nastagnal. Ya Thaibah. Thaibah itu artinya baik. Tabah atau Thaibah. Boleh pakai alif, boleh pakai ya. Kalau pakai alif tabah, kalau pakai ya Thaibah. Keduanya maknan wahid, sama-sama. Mengapa Madinah itu disebut Madinah? Madin itu diambil kata-kata din. Din itu artinya agama. Berarti Madinah artinya mahalu izhari din, tempat menzahirkan agama. Mazharul iman, mazharul Islam, mazharul ihsan. Di Makkah ngalih sembahyang gin ngalih, sembahyang aja ngalih. Memberi maras Nabi Muhammad. Di Madinah nyaman. Belajaran sama ini nah. Kadang nama aur-aur, kadang membrak-brak, kadang manggegaduhi, kadang menukuni itu kadang nyamannya beramal beribadah. Di Makkah ngalih, maka disebut Madinah. Din agama. Madinah artinya mahalu izhari din, tempat menzahirkan agama. Mengapa Madinah itu disebut Thaibah? Buka tafsir. Wasummiyatil Madinatu, dinamai kota Madinah Thaibatan au Tabatan. Thaibah atau Tabah. Napa geran? Karena li'annaha tabat bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karena Madinah tuh jadi baik, Madinah tuh jadi bagus. Bi Muhammadin, berkat Nabi Muhammad. Berkat Nabi Muhammad. Tempat menggiring siapa nang mendiami. Paham? Punya mendiami orang saleh, maka tempat itu tempat saleh. Punya mendiami orang maksiat, berarti tempatnya tempat maksiat. Jadi jangan menyalahkan tempat, salahkan siapa yang menduduki itu tempat. Mudahan paham? Jangan menyalahkan masa. Jangan menyalahkan masa. Wah ini zaman idan ya. Sebenarnya zaman kada idan. Yang idan tuh makhluknya, orangnya. Cuma kita nih bisa banget mengkambing hitamkan tempat, mengkambing hitamkan masa. Seakan-akan kita nih kada bersalah. Zaman idan. Zaman itu bukan idan, orangnya nang idan pada itu zaman. Paham? Tempat maksiat biar marasnya tempat. Sebenarnya tempat itunya manusianya nang minuman di situ, mau obat di situ, maka disebut tempat maksiat. Jadi sekali lagi al-mahal tabiatun lil hal. Si tempat mengikut siapa yang berada di tempat. Mengapa Madinah itu disebut Thaibah? Karena di Madinah itu ada Nabi Muhammad yang bengaran At-Thayyib.
Mengapa Madinah itu munawwarah? Karena di Madinah tuh ada Nabi Muhammad yang bengaran Munawwir. Maka Madinahnya munawwarah. Mudah di dalam hati kita ada Nabi Muhammad. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji. Nah, mudahan di hati kita ada Nabi Muhammad. Amin. Anu kita sambung nomor 1 di Taibah inggan situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak beumrah bahaji. Mudahan anak cucu kita saleh salihah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluknya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha si'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karami Rabbi famfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan ba untung dunia akhirat.